haciendo ruido en la radio, rock y cultura. Somos Muy buenas lunas, querida comunidad lumínica, sean bienvenidos a esto que decidí llamar La Voz Non. Yo soy Gonzalo Giles, el primer mudo que hace radio. En realidad subo micros en YouTube, pero he estado en radio. Hoy voy a dejar en la descripción el link de la nota que me hizo mi compañera y amiga, Lu por radio. Pero antes que vayan a escuchar la nota, arranquemos con el micro de hoy. Si un árbol cae en el bosque y nadie está lo suficientemente cerca para poder oírlo, ¿hace ruido al caer? Esta curiosa pregunta la he oído varias veces y la verdad es que no tengo una respuesta clara. Así pues, usaré mi mayéutica particular para intentar llegar a una verdad. Empezaré analizando los términos y dando argumentos a favor, hace ruido, y en contra, no hace ruido. Lo que primero deberíamos plantearnos es, ¿qué es el ruido? Y ya empezamos con la mal conceptualización de la pregunta, ¿hace ruido al caer? El ruido es algo que casi todas las culturas más o menos desarrolladas consideran como algo desagradable. Así que si oímos algún sonido desagradable preguntamos, ¿qué ruido es ese? Así como, realmente, no sabemos si el sonido de un árbol al caer en medio del bosque es desagradable o no, recalibraremos mejor la pregunta y diremos, ¿produce algún sonido un árbol en el bosque si no hay alguien para oírlo? Aunque sigue siendo incompleta esta pregunta. Si bien no habría nadie para oírlo, también debemos incluir en la lista de oyentes animales o a cualquier perceptor de sonido que estuviese en la zona de impacto sonoro. Así que, la pregunta correcta sería la siguiente: ¿produce algún sonido un árbol en el bosque si no hay algún ser vivo que lo pueda oír? No obstante, la pregunta sigue siendo nula, porque deberíamos añadir la expresión producir ruido debido a la caída del mismo y su choque con los demás elementos, pues un árbol por sí mismo no puede producir sonido a no ser que sea un ente del Señor de los Anillos, pero este no es el caso, jeje. Tendríamos la pregunta definitiva de la siguiente manera: ¿produce algún sonido un árbol al caer al suelo, y con ello interactuar con los demás elementos, si no hay seres vivos que estén lo suficientemente cerca para oírlos? Mi propia teoría a favor, nuestro conocimiento otorgado por la experiencia nos dice que el árbol de hecho hace distintos sonidos al caer al suelo, por el roce con los demás árboles, chasquidos, crujidos. El hecho de que no haya nadie para oírlos no es óbice para que no suene. Solo que su onda expansiva no alcanza a nadie que pueda oírlo. Si el sonido se propaga por el aire, ¿por qué no iba a hacerlo en una circunstancia en la que nadie podría oírlo? Mi propia teoría en contra: el sonido no existe si no es oído, de la misma forma de que yo no existiría si estuviese muerto. Sería contraproducente decir, fulano ha muerto, pero sigue existiendo en su ataúd. Pénsalo bien. A veces damos significado a las cosas por lo que significan para nosotros, para nuestra propia sociología e idiosincrasia. Por esto mismo la pregunta de ¿existe Dios? Es tan extendida entre todos los seres humanos. Puede existir algo que no vemos, tocamos, sentimos, estudiamos. A buen seguro, un cristiano convencido diría que sí, pero es tan cierto como que hay día y noche, que en su más profundo interior cabe un mínimo de duda. Si colocáramos en medio del bosque y cerca de ese árbol que cae una cámara de video, grabáramos la secuencia y más tarde la pusiésemos en un reproductor de video, oiríamos el sonido. Pero, ¿y si esa cámara no tuviera perceptores del sonido? Solo veríamos las imágenes pero nada de ruido. ¿Y si quitáramos el sonido de la televisión? Lo mismo que lo anterior. Conclusión: el sonido existe, de un modo letárgico, y nuestros sentidos lo interpretan a la manera humana. Así pues, el sonido de un árbol que cae en medio del bosque, si no es percibido, no existe como tal, porque nadie ni nada lo ha podido interpretar como sonido o ruido. La
voce non, escúchame, escúchalo, la voce non, escúchame, escúchalo, la voce non, escúchame, escúchalo.